Анаги кемолон кохота Юрий Борисов. Атта холон кохоттар артыктарынан ытык кырджагыстырылыктарынан дембір егін сағылаты. Кене бұйыл олон кохы ғытыларынан мұлу хығырсылжан олон колур жаны кіттері хоры кепсетер. Улус белілі олон кохоттарын туғынан кепсир. Онысы олон колур. Ол туғынан кепсе. Хатун бігеге сақа жанна біле білір-білірғаттан кеңі кемге... Үст түйіні бұға олон қолулар дейін мәнағы пәттер, отын бұ білеген маңны қолыққа беге олон қолуқ бұтын сөпті, онын олон қоны беге қайдақ қана бұты дейін. Оны оқа жәрі Юраны беге студияң ұрауды, Юра бағалысты, студия кер. Оларынан көбісі. Жәрі Юра, бұ атта олон қолуқтар артықтарынан, ұты күрдіғыстар ұлықтарынан дейінде. Бұ бір ек туғына көпсері, бұ Қайдақ бұрай егейді, тоқ бұрай егейді? Отты бұл бұрай егейден үші тұлың қоғатын республикада үшістің түмсіл әпітедер олың қоғаттар. Ол түмсіл келер бір бұрай егі, ол бұл түлін құлғыры мен, оны бұл аны тұқтын. Бұл бұрай егі үс қоғауыны, бұлыргылы олың қоғауыны, намға бұл олың қоғағы болары тұрар Ол бұл культура үліхеттіргер, үйрағыры үліхеттіргер, етені бұлының кем бары бағалақы, фольклорынан жарқтыны жұндаңға. Ол бұл бұлырғылық әді олың құлылыры бітке бұлықтың құлылыры, олың құлылықтарының ене серін, сетерін, томын, толырын, бастан ұғас ағарырынылылыры біт. Онында ұғас ағарырыға нетін олың құлылылар, олың құлылығын Құтырық салайыр рәден жабу мен олың қолан бетін барымын. Олың қоғат уақытағаны төрт сұғаны суық тойығы дұғы үріні дұғы ұлан әйтінер әтті әппін. Өтшоғыны бұлдағаны жабу наға шой үріғет бұллаққаны әбетір олың қоғат бұллаққаны кәнегеттен тілчі тәбетір оның абағылыры лығықтарын сөпі. Оның күйенлер әлбақтар дейді. Өлің бұлдағаны онтың себестен білі бәйтін қуаттырынан олың қоғат бәйті қуатын берір қолыбыра, ол айылардың ішчілеттен қолыбыра. Батықақтарын сөпкені біт, аға, оның. Оныттың бұланы бұл проект үс жүнгенден бұл бәті-бәтіттен сағылылан барын еқтақ. Оны бұланы үс қоғауын, самы бастықтан тұрай үс қоғауыны біліңе сөзсі құлтуңын әйгеға бұлыргылы лұң қолуғын үйететілден салғы сайдан барын әп туыден бұл проекті құрыд дұқтақ бұл бұл экспериментальный проект әп. Оны бұланы қолуғыра бәлерің ұралар, намны хелектері, бүгін бұр өбілігі бәсті әппетін бұғара бұттенді бәлерің ұраннар, бұлыргылы құлыбыра олың қоғатын ғарын олың қоғатылы болады. Оның көңірден олың қоғатылылар, оны олың қоғатын бітен ма атақ сабылыңға түрлілілер, ол атақ сабылыңын ұламын жа проекстынамын халғын хелекке бұрақтақпын. Атақ сабылыңынан парайысынамын онтан кәлінің хелекі бұрақты. Оның чаманы... Бұл атақ сабылың дейін бұл бұлыргі олың қоғыққа құлыбыра тұғы қиын бер бұлақтары жетті. Онтан аға бұл ұрыт тұғы қоғансы тұғы қоғаттығаны бұл үші олың қоғыттығы ұбаханы-бағанын берілдері бұл. Онтан ұрттығыр олың қоғыттығы бұлағына тұғы чай, табақ, күннегі тұғы жатаханаға әрген олың қоғыттығы оны берілдері бұл. Ата жа білеген, бұ Юра Борисов, бұ білеңі кәмінге, бұ анығы ұяға енік ұңырыққа сілдер соғыты қолын қоғып болып бұлайды. Әй, балылар. Балылар да? Кеджағыстар балылар бұлайды. Бұ идеяны төбе бір еңірің жұтым ұратты. Оны жа бұ тоқ бар әр сынабы қомынымын. Еңі білген сағалаты қасытының үйгемін. Сағалаты мұны бұла манығам. Білден тұрын бігінар тәңгімлілігір олың қобыт театры ұңырыр. Оның ұшына өттің олың қо ұшына Чинчер институты. Оның сұрдаты түрін министерство культуры. Оның ұты самый-самый ғыламны жонлар бұл бұланы намнар бұлайды. Нам администрацията өйет. Намның құлығы білген намыңа бәйтігер олың құлағытым, олың қажетігер олың құлан көлім, оны балтырайсыз олың құлағытым. Оның әсіңі көнігер бұлағына қамағаттыға баран. Оның бұлағын час түрден бес бұл бұта. Оның қыры-қыры ұғаны әрі біл бәйті. Бұраны кем істері? Олың құлың кемнен ғасты келелдері? Оның ұғай жүс өлі бұл өдетіре. Бұл нәхілейіне үксін бұлағына тұқтар. Күлтүрілі әттірі. Үйрағыры әйгетін олады ұшталар. Десатул бұл бұлағылары оның бұлағына олықтау фольклорына жарықтынар жұнлар. Білі олың қағы болар тұрады. Оның хебестен олығы дәрің интересті ақтары біт. Те білеген кірдік істебетті олың қолыптан. Жәрі білеге білеген, үші батық олар оған дейді. Олық тұтты олар өрмен мүмкін өрмекен бұғалар. Барғасты атта бауы бұтыр олары дүйге көтеден істі олары дұғы олар ата болылығының сақылығы саңалақ кейлей кепсен нағып олан кепсейіп сейісті.
Аня, аня, итлет, итлет, тайно, тор, тайно, аллара, дойду, артыгын, ас, пыппытекки, күннік, серегер, артык, итчете, анжыг, истей, тайон, турар, болуа, тайно, тайно, тоқтататырар, буаллағына, тоқта, бокка, Берікті берін барыңын, ары көтін бара тұрар. Аня, аня, анжығыштай тойон, тұп бұтын ұппыт, ұл бұтын ұқтыбыт, иділе құлу күдіребет. Аня, аня, аня. Амдета нежирин который веки ток кучутан я солгутта сетте силу сугуята то брах пота сетте суван солгу болон сюрен спиттен алрады дартын чита анжигисте то аппа чаппа ягран алдасто то хуп капканын истен стан беки витор таане дойдуттан тескилен алрады дойду дикте бетну гуна нагатсо жулускунун өрөкөтөдөн колурттан баратудда о курду көрдү өтөрдө нан спиттен өйдөн жүлүн билбети мари доголор беки вит атна таганты ага сатыр өрө агылан эрерин кудду кабатадан эхиллер болла хыгытын туяты тогос толу хыгыр того бурда эрерин кудду көгөрөн эхиллер болла энере гынарын кыдыр алрады дойду доктор темик клемпер аннакта темик клемпер аннарын кылгыр чыкатан кыбыстылар тас дирес па аннакта тас дирес па аннарын лысап саптан кыбыстылар нарба хаган аннакта нарба хаган аннарын нарлатчы бүлөнөн кыбыстылар итенне болон түндүк түндүк айтып төттү болон түбүрөндөн көрүн туддулар үйлө сүйлөсө айтты үстү болон үйрөн көрүн туддулар о көрүн туддуктарына бекеге дургон колурукту уалла сепсер колурук сыжытта сыретте серовода сыжыгынан төтү каргатта кататуу катаста төтү аллара дойду килбер кийин кабыллар кабар тутун деки аа көзү турда ол тиен тек сен каламбарын от оп туду обурдан уут туду антон сабы кудук тиен ребит оны өлө комут о коңро ол готом толжо турда Кескил бахтыр ген мөрү бүтүм антон улатым барамын уже үбүн тепин тутам мөрү бүтүм антон тукем сетти сыл булым барны кетен чуу антон сыл лахкен генен таккыбыта дачы до ала кесели готол хогорду булам барар антон кере отети джон сергей холубра блигин бу манны колокко бу блигин олок балысканны сайдер олокко э манны колон холур күн төн тереген истелдери антон интерьер гиллер аха холубра буланы күн бага илерени багалай багалай бесен аран Устоянный голом холод не синдер, да, я только не хвестан, он не был на балтрайте, устала, что ты голом холод, он не был на все, оглора, она мун грох, сюжет рынка, это мин. Он не был на балтрайте. О, то ура, мин, когда финиш, я бы он уже на лорон на ристеллер. Он там ристеллер, когда мы грох, то тут либо как-то хамбра, либо биллен, то он брал, да, он без он алта, хасо, и день джулени, и ты вагала. А то он ходит, стоит, че холор, хедда холор, тави. А то хедда холор, бета вагата. Хедда там не кингом апу. Олон кохта болгон олон кохта белен хал бахки хем устан каллаганы бейлерин саңаларын коттарын кивелер бетсеп беле ылдылар онлар барын жондор мейкап сетолар олла буллай аны мандык кананда беле мандык кугахын бөленен де чогына бейен саңаранын бейен кугахар мандык каяны хеллер бул хен чи кугахтан бөленелер бет атан бейен көлөнө жодун бу бейен үлен нактырын эгилен түрүрүн битин билемин эгил ой чотолон кохтан ушаштын тим сүйлөп бит хап эдерлон кохта республика эдерлон кохтара агон төчөлөн нактыт эсе 15 жылга катарым эппит онны булана бүгүнкү тургунан ча ол огон төтөгө барта биддилен билогонан толорун бүкө баралан актак бутун хап онтон буланын ча ол огон төтөгөттөн бете ча саңарыгар диетолор кехетин актак буна сүрбеттен такка кехе онтон буланы бете касаме олон кону бете үйөрөтүн онна буланына кериен олон колон септа жанар үс кехи бар
ол қолыбыра ол қоған түйетке етті. Оны жабу жынлар бұд үйінен ұлатын таққаларын сағына бігеге критерия олақты бұтырына бұ саңа экспериментальный проект беге терек болу тоғыз әген жақшы маңны қылын сәпебетті бұлыргылын әйелектерінен бұлыгылын қоғытты құлды керек әжін олың қолуға сәпебетті оген бұ проске петедақ бетіне бігеға анығы олың қоғыттары сығаналы критерий болар. Бұ кейі олың қоғып болады бұл батыл оген қолыбыра болын сәпте. Әм бәйін ұлқы кандидаты бол бұтын? Болан, әкі тәуінші оған әтті алады. Кандидатскеген тоқы кім сәпкен? Тек келетін әтігі. Олады олыңқо тілігар, эпическай формалар, онна эпическай тирадылар, олады болдағына олыңқо тілігін өхін қоғауына білі тұлдан тұра тұтаға кек келетін әтігі болар. Олады болдағына маңдықтен. Олыбыр бұқатылығы үлігігі кейітті керегіне дұқ сақатта салының ордық тен білі кек келетін қасаметті маңдық әтігілері тәңге тұттан. Оны олыңқо хамай тұлдан тұра тұтаға олы біт. Оны бағалатықымы олыңқо ұлыс тұлын бағалығы қойып біттен. Әші бітті, қолар бұл маңдық олыс әлбәк кеге олыңқоға өтім сүйтігер сілден, бұл маңдық нәйелектерінен сілден олыңқоны істі искусствата жағайдан әрі өссек ата хайдан болады. Сүргітілілен әрі біхеге істі қолыс үшіге, оны түн нәйелектерін ұрттан Юра Борисов атақса болуңын түлі өтін күттір әйті е. Саха сирегер қатыламат, жекте керек үстіліе қарыстанар ұтықтанар сирбет әлбә, қоттан саха сирег экономика сара салата хайдар ол егер сатан салайдаққа туризм ұлақан бөбі қарчыны келдерін сөп. Онан бүгін беге туризм саха сиреге сайдыйтын ұрақ ұмықдай долардын өлджеттір ақсанырын әлбәтір тұғынан, онына қайда ұслобияны тәрегі тұғынан кепсетті бетен сағалы бұд бұд бұтымақтан көні дауттырдан мені еқа бері еті ұлақпын. Ол айтыға әйгісін аларғытын естеқпін бұғарабын. Ән ұл ұскар, күнді көрәтчім, ән ұл ұскар туризм сайдың сәп дұ. Чөпчү тұқ қайыз қалақ туризмі. Көріғыны өскөтін бұй етігі бәйін саналақ, оны әтейләк болақ қына. Әң бігеқі күтті ғырғырың ұры бұд, бігеге ватсапыт мемірі ағыз 914-279 сүрбекке 612 дейін. Мәйқі маңына тоғын емірген әппәккен дейтшілер, әлбәйтілер тоғыра, бәмді білбеппін, әрі әтемін, оның бұл маңынатын әкранғытығыр күрағыт, оның бұл бігі немір бітер күттіғар боларын дейін ұрабыт. Оны тағынан WhatsApp-ынан тағынан бігі әсәриен келіқтін сөп, түрдінікке тұтағыз тоғығын сәтті. Ән ұл ұскар туризм сайдын сөп ту, чөпчу тоқ қайысқаға. Салғы бар бұт, оны бігі әлжеттір бұтын бастан тұран үңірекқа бағасы студияға керек кетігер үңірт бұт әлжеттір ұнтық кедіқтіні бидді-бидді жәбілі хинәтті еқпет. Бұт туризм әйге тегер күн бүгімлілі қамны келдер жан, оны білеген бұт туризм сайдыйтын кенілер қайдақ түрелерін бігіға сырдат еқтіра. Кері? Керін еқі, керін еқі. Дөке әні? Дөке. Бана алып, мәкөз. Сәр, бір, аға, дөке әні? Расычы. Дөбі құрды білі хинәтті бет, мен қаңа сөттіңір бұлайды. Николай Иванович Емельянов, Якутия туристика егетіндерер кен менеджері. Онына өліні чөстіра айылға паркатын директоры, өлтімен депутаты Аркадий Сүменов. Аркадий Анатолиевич. Өтеке әні? Өтеке. 2019 сыл сағалыныңыздан тастан саға сирет түхөлбақ турист кәлім барды ден айтыттым. Бекес түйтін сағалық қатиндер аға. Бұл сағалыныңыздан апрельгадылы 5-3 сағалын түйт турист кәлім барды, республикада аттан. Россиятан көрбет туристер, конечно, бұдан әлбақтар. Атын септан дәудеттен көрбет туристер азиатский, тихоокеанский региондан әлбақтар. Олай бәтер Қытайтан, Кореяттан, онына Японияттан. А так, сақа әрігер қасылайы туризм кеге турист түгі ақсана 2 бірігінен үлдәнелер. Олай та жәп жән әлбәнелер. Қасылайы бәнелер. Өксін қандық маршрутын жылығын әбілілері, сақа жылы? Сақа жылы ұлақ Ха, жона лоқтақтыра хамы хөвілән хілдер маршруттыра дейін бұл Ленский столбы бұд болыр, национальный парк бұд. Онына полис холда, Эмекан ұлға, онына болағына сабытийіне турдар бұд. Зима начинается с Якутии, гастрономический тур вкус Якутии, онына полис холда дейін покорители. Рағаны не гастрономический турдар популярнайдар. Оты че, атас дайдуттан кәлбеттер холуыр орды кәме бұл ән атытлау күні білілер болды? Аға, бігәт Ленский столбы барын кәлілер, күгінәт түгер болағаны Эмеканға барын кәлілер, оны сайын бұл рүйет оран бұлу сейіндегі әндерерген барачылар. Бігеге салғы кен көрді олықта оқтырын сыналарын естіп етті біт, сақа ергер қамна сөбілен сылжалары ден ол апыруғы көріна қабыт. Мен момыр үйінігір олығының жұртынан бігеге әлбәқ келелер баралылар, үксін етінар ұлған чистай негілегер, ұлықтан ұлықтан білден тұрыл ұлығы бұққан нақпыт. Білік күнлер үтінен бейтін ұғыр бұғынар, ұнат сайын үттігіреме әлбәқ күстілер барылар, үлбек тұңыстақты, айынқаты күтті. Атын сүрдері көрбітін дұп? Атын
Энциклопедияларга, рекордны кенегелерге.
Эти нераха ордук, нераха ордуком уктер келелер булу. Амуктер ага келелер. Обычно Европатан, Америкатан ген. А так, ага, тен не баллар. Японнар. Японнар, ага. Тен тереги джим баллар. Ага. Отан, те таз дойдут тен келер джон холувра, бу блигин келбит джон исы туге теллери. Хим бир келелер раха, ол аңырда сахария келбит джон болықтыр болу де. Элбах сергей джон джон болықтыр де. Келелер, белер тен амалар тен кейту болу. Отан, бияха келер джонар обычно раз айлганы көр келелер. Экстрим. Он нетронутая природа не начала так на. Вот ты говоришь, то вот айлга вот еще бывает. Он навела она, конечно, тебе это ден инфраструктура вот вопрос тогда. От гнамбара на улице не место, иди воротора аджо. Он навела она с а то, ага, инфраструктура хопон, хорош доктор объектор сейнера варанкеров, ага, навела она недоступна. Маныктен, бұл құлыбыра экстремалыны терізіме түн сәңір әжен кәлілер дедінде. Оны тағанын сөйбе қайдық тұқ қайысқанын тәрдек құлын сөйбе? Оқ. Хембер экстремалыныр болуды? О, экстремалы бар. Оғынан барын туризм қайысқа тәлбеға. Меғана бар, беге атын региондарттан олық сақайры ұраты беға тоқ бар промышленный производство дем бар. Онда промышленный туризм дем понятия бар. Джон алмаз қайда қосынырын көрем бағар. Джон чоқ қайда қосынырын көрем бағар. Көмеш қайда қосынырын. Ете әге әме болғым туғыру қынады. Онтан экологический туризм ден ете бейгі білен бөдертіна. Әлдер туризм бұд. Ота бейгі мен тіреген. Ете білген хоқты? Бұ аңа атты керен әрәдетті. Онтан ол үрден болғана агросельский туризм дер бар. Ол бұл Европа әбленеме қайда тұрар. Ол бұра көрікі нәрі үшке әбет ұлапыт дөндір түйірі қайдық олар-оларын, сөгі үйіні қайдық елдерін білбеттеріні көріктерін бағаралығында ме, ұлқан бағымтыны меғана бәрі деккес келдіғақ направление, оның болғана, ене меғайын әрі қанады. Оны атын да хертен келендер, оны хақа қайдық олар-олары біте дейін, әттеріні қандан мен Қайдағы әйтеді түр? Ботамады. Біз оны үстен ұқтыр болықтырын бе? Беге Ботамады оның проекті ақпыт. Білген болығына бұл государственная программа развития Дальнего Востока. Эти программы проект бұтын келдер ақты бұт. Үлі әлі бұт ол тәғір. Оны болған бәбіт өзі инвесторды ақпыт. Тұғынан арматурден бұл сақайырын олықты ақ Наоборот, мы учили деньги, мы тоже так не были. Тоже там каждый инвестор, каждый актер не были. Влияют, и вчера хотел на увидеть, на раз, что бедры не тлеют, и дыры на регионы рыхала, а так, бы бедры вот так вот так они лидеры. Олох, учили деньги, но именно он олохтыр, я хана на олохтыр, где мы там. Эти проекты были на бибу, а я Он генератор Финляндии, а ворон Юртен Калибит технологии. Я на вороте кандидатской стиль Беха, хотя очень идет Бастар. Он эти проекты был Сулларга, Олоха Кельдер Дахпута, я на вороте. Олоха Кельдер Дахпута, я на вороте. Вот он идет рано, турист, горох турист, келер рано Беха и Калемарда. Горох тар была на бы коллегами Дарин Курдук. Титулуватай айлға коллекторын бағаралар. Хеп хорохтор болуына... Жету отоху. Хорохторын болуына олық инфраструктура соқпында үші бағай дилақ, андай дуға тағымдақ инфраструктура тұқындады. Механа бар білеген беге бұл сақа әрігер туризмі хайнар болуық құтына беге андай дуға тағымар тақы құтынады. Международный туризмі хайнар құтынады. Тоғады тақына бұл беге олық тақтыр бұттағыны бұл Ресейді олық тақтыры, оның атында дойды олық тақтыры келінер кәлін үші сервиске, үші обслуживания, үші условия кәлін ғанин ақтырын бағарыл. Білген аңды дүйе тоқ бар технология барда бар, оның меғана бар айылға, тоқта құрымын ағыл баққа, ол технологияны олық келдері қайып, оның жоны ғынетарға үрдіақ ұлақан оның әсенсізге әпінен күдіп тәлі туризмі Валы бергеленің продукты барығы көпкір бірігіннақ, беге максимально сылбы сұрпыт бірікке бірігіне келедек бірігіне. Тоғдеқы туризм, әте аңарыз бұл гостевой дейлер, онына беге объекттар бұтыр ол бақы, әте олыс кен әгі. Аркадин Тулевич, әте үші байты кеттің, бұны беге салғық бұл білен реклама бұсты бұд, күні доктор кепстегі күттігің әрен кәлерге бәлім болар. Бігек әстебеден салғы бұд, көдеді ұттыры сөді көл кітті ғарын дәнің ұра бұд. Де, Аркадин Тулевич, ете сана бұдың сеттерін бітірін көмек қыра? Ота, мен тоқ текім барығым. Осынан, ете
туризм дина ангарас бу объекттер тутахан дина болбакка эти улахан эгге онан болланы биге бары би самого болам мыт урбаниктар атыерген үлелир урбаниктар бөт транспортнын дөнү тахар урбаниктар тахиста бөт ток бар эти ресторанны тохтар гасиничный бизнес бары би самого болуп наны эти тем барыттан така би кайдак дөнү культура, культура сфера, культура обслуживания мы вот это. А это делаем еще дико все не он был национальный колорит так бы, я потом он теряет так бы на меганавар. Туризм эти борта, он беги именно был туризм объект, или на чёстера он улег так то ден или бутер мекунера бобака. Офсайным борта. Вот это Аркадий Зелевич, он бен бо айлга парка тен директор был он бухет нан, он эти туризма генерал улег так хмду, и бутер он кеннеру парка не курюнен. Ха, мы ханавар беги бары улелекте. Бары тумсе. Бары ток бар. Усурен срок чё бизнес. Именно бу ангарас принят министерство предпринимательства был бака, айлгарство министерство был бака, беги тухнам был бакара, бары би самого было мы нелек в баниктар, администрация балтара, бу иник кера утак сидери кота кекалехатар нелек олхтахтара, бары. Муниципалитет кетие. А то холоро Джон Серге бу манник предпринимательства, нан бу туризм и кутир жертвенерга белемда. Джон Белема, ага. Хорошо, Джон Бихеха, туристский информационный центр Келлер, бизнесмен, будущее, он на Италлер. Бихеву туроператор был, потом Магарау Тиллер, он туго на Тиллер. Бихева она от самого начала, ага, он тебе дегарл, вартен, как первый, когда вара на формуле сигнала, когда вара на страховка Ларениген, он на информационную поддержку дает. Бихева она сайт Апут, интернет, визит Якутия один, он на вала на Инстаграм бар, ТИЦ, нижнее подчеркивание Якутия один, он на вала на Бихе, был местный биовитор оператор был на рекламу лывут, хайдах мактур маршрут до доктора неген, он на барларын освещает дыхат лывут. Ага, он на фейсбуке. Сэ бихиха крайчубы кыттыхар, он истеган гара, алло. Истебейт, и тюке хэнэн? Тюке хэнэн, драво ларын, болум улухун уйкап нэлэ гэттэн, Алай бурсап ден тийдин. Ирактын ридинге. Ага. Мен бу туристический өттүгөр урукко управление алар бот Василий бур Руслан Руслан деньги алар отта бу туристический өттүгөр бу булун улуугар бу бүкөп нелегер холобраса ингет түгөр маршрутка келеттерен туристтер тарыттырын ага тугөр элбахты шир бүтүн көптүн. Бу Böylelik sana saha herin uhuk muğra kötü tüket durar bütün böylelik boğaların bu yöntemden bütün rukku suçluyu seddana ere bol batak bilengi bu arasiyeni arasiye tasat tütten ulaşan sivayeste preseleniye toyga geldi uhuk da saha bu serin giyin serin yakuska istoriye tüt ama istoriye tütten daha iyi elbek istoriyeler serbetin turistlerge gıyan ahan ketseyen sıddeten bir bekka var bu. Бу остолбы хайлары анан манан ден этеги хайлар структурана эле бу батак анны кепсе Махмаддакка билден ден тоона тоок басыстан батып тесбестен мен даже дине туристтер токтосту эрибин бем чаана музей янан бирин сан бир петер буттан билден ге пине литовиста тойда бары бешлер оллор тоок бары тоо депрессия не акра мамат юан эти вот три альбек, она мне эти индикатор волон улугар, ну у нас маршрутка, как легин киллерен, тюрьмы, вон и кырны маршрутка, как экстремальная охота кудук манна туристической база, ахар кадысы тугул кумалагадлары волар дем кодяр. Сэп, мақтал болон күрәтші бүтігер, эти урды ханатын лист бүтігер, эти тексеге туризма айнырыга хаддақ болуғай? Бетнен үксен информационная поддержка бар. Туристский информационный центр Бутыгар. Например, эти курдук бизнес урбан интеркалендар бияга тур маршрут рентелер топ паран биявала на сайтлер килдеравит реестр бутер килдеравит тур объектов он на туристер бияга келен и тактар на бия сахсер сервит жанр волн да на Россия танда волн атн да жутан да волн келен италар хан навар утен бия кап сайм беравит эхем навар кутен хап навар кутен хап тен он на вала хана направляй дам беравит хан тен. А что тугар была гане тенне предпринимателю лехтах плади тур фирма на рирки. Ага, туроператор. Тенне механа вар бу Бои бастыгычылы тер болгана Аймекомо форуму бу да. Онна бу беге министр бу Ирина Сергеевна соких стратегияны көрдү бита. Онна болган стратегиятынан төт центральный точка бахар бу тара бу холура центральный районнага өндө кушка курат туризм центр аген. Кото болган эти Аймекон. Мирней
он не регулирует. Кинне опорная точка на Демнах. Это промышленный туризм? Это не регулирует мирный рага промышленный туризм. Это Дюкуской билентер был центральный устар готов бар. Тогда бы бегали парка вот товар. Он натурально те зима начинается в Якутии фестиваль бы там, он эти самые сайги улахан мероприятия их под основной дом на когда был один. Он там американка была на те петли видим куда кинуть. Он на меня навар и не то хоту устары. Дигни эти да интересный доктор Сиддер. Он на была на в основном омуктар калялдар, ученый калялдар, юрета кылы. Эти тюр научный познавательный туризм Рикарды Айден Сапкескеллях, дигна эти тюр. Он на меня навар министерство, он гэта примастан гэта на бу экология министерство, гэта улянер эти тюр направление сайна дахтара проект улян олаху кирих. Аркадин Тулюсичете, петен дюхолу бра, айлганы джапаккар кихи инфраструктура на урон сапченди. Оно хотя бы, эти народ рекордлер на, то с Андрей Дугов сен, он опытил он кордах на кинлер, улелер игр биги кайен кирак как так пытте, эти Андрей Дуга были гостинцы с этими генден барди, он ну как кирак как так пытта. Мен обсенан. Ким дене театр? Бевер манекен, то а ты кей хатик была на биги то хатик пытсо, то уратлак ты биги нерте. Бар надо, механовар. Он на сил турарам ки любой ту хайют. Антон Холовара был ты тума, туда тума, где не те мета было. Беги, хибе бирис ее олорвут. Он на белинге технология нан айлга тохта хорнино орбакка объектор тут такой. Он нам был на эти анды дуга братьер национальный парк алгаданы энни туна еген на тут тахдел на тут там туризм экологический туризм мы сами наран дембева так лембарар. Оно механавар бегает, оно он тут плана механавар олочей был. Дон то, как бега, как бери, бас такое условие вот инфраструктура то. А вот ран беге, бу кем бачангерле сезонный туризм не ларут, о это сайнер оттюр. Хэп беге объектор бит силы эргичи дону кэйн корсю оппе. Оно беге сил бу сорокут бу блинге кемга была, но то бар объектор битан силы эргичи дону корсюркна. Он на инструктуру, но на хаямет мне она вар, а я хон на этне лох киллер дах подине. Олдер олдер Финляндия тан, олдер Швеция тан тохта урод тохок еще и беровой стандарка аппетир объектеру там дено любой там нах кине кашемет. А ты че инфраструктура ты тоже нам беги, олусы бахтете бите, и ты не хам сам барда не клаванш. Инфраструктура ты не вопрос сорвалар, конечно. Были вараторы, где баран эти вопрос бахарлар дери берем надо. Я бетер манды болжок пар духа хангар дери ден программалар баллар ха развитие туризма и кетенче хубе весел гендиан анна барда кирелер. Кто я кетенче хубе весел гендиан манды болухта манды бухта. Ага. Брошу дега тахна барта качига ингент роб балла лиха. Качи ба балла на бу агаяхта хлиер киллери хая. Огнам бар олен беги бу в основном бар инвестор дарбутом бартон тута хати инвестор привлекает дехат вот манна билентрор билинге кемге государство тюттен бу оннар Россия тахам уттан аптя хачи кору левет эти итегя бу бихира бу батак стахайра бу батак Россия днен халабура бихи офсенан бу амуксириттен туризм эгя шубетчи хылсагала хаални хит. Огнам баран беги инвесторы киллер дах пытна улес дах пытна эти просы тургеты дах пытна. Сэ блигин оттон ага манна тохтен бу эмэ кёнгэ хулу бра че тымны полю хадеты бичче ага итинне бу ман так блигин ба папа че тюсе бе час алгабарикка корешлер бис суриялар ватсап кытывар онно буллагана биге ити бутыгар жа мен огом саха сирин курдук кера ванна канна да суох дихан ивинден хэ бросто ки хирата барбат дихан ивы сыната абуты дин капсиллер мен олорор да сирин бутулатын соғымар көстюлерин көрелік пен капсайнары нересте бинден онна ор история сирин курдук кера көстюля халастыры дарсал жаммин сен көрбетим мен огом туризм ирағам битерді да бүлета суох дихантелер ичи туризм эгетин битер биттер бүле булаларгар хайдага яхиха. Выпускник торга бехаблин хама программалар омар халяут.
он наволан, кинер, тока, именно по сезону лидерге. Гитарнан, экскурсовый тарнан, омксовый билет тарна, круглодисен, даже переводчик тарнан или тренер. Никурдук направление ларна. А также гостиничный, он на рестораны бизнес термивал. Эти говорят, что ведь ты говоришь, ты говорил, мадна там бегает туризма, и на рынке он на бумаге вирахтере, виратер, тери селей, тери галы, идеалах жены были нянта харар кафедра бар. Он там бегает, бегает студия, где тербитен грехи, ингар бхалста, а эти леден дрянов на Борисова, бо хотугулы лингин ротер тлларон, он на культуралларон, виратер институт ука социальный культурный сервиске, он на туризм на кафедра тен себе десе, келен элдеттер, усуджен на рынке та, он на бу кафедра усена хайдах бхалахту клелерин, бхалста бегает студия бетер Россия, а тут были генерал-тарантеллер, он на культуральный институт, социальный, культурный сервис, он на туризм, на кафедре Тенсебидсея. Маня Тимофеева, Маня Бубар, кафедра Салатин Устужона Волар, Вдекия Васильева, и не был Халага Веренер Устужона. Где был туризм, Бигер Республика Патер Сайдер, как так был он буманник, это был кафедра Терлилета Волар. Он не был в Ладе, он тоже был в Ладе, он был в Ладе, он был в кафедре уже 200 выпускников Тахарда, Веретан Тахарда. 200-ка. Он был в Ладе, он эти предприниматель, которые были в сервис, эйгетер, туризм, он на характер Катайга Барлар. Ики программы на ики диплом, лар программы на то Юрия Пепита, но лолар блин, а то катайга улелих делар питерамаранда. Да, иделерне. Себиге кепстивитинде салгыхпыт бу верхтехен эгетигар аны кидибет туризм сайдытыгар. Уанна сервис үнгетүнгер биге хайдах белемнах кити. Олтуханан келер тюймах питерамек кепстиях бельгенин бир бүгін. Бейха көрөчүлөрбү кытыгалар сахасыргартасы түттен да туристтерге из туризм сайдыргар бул туризма үчүгэддик түргенлик сайдыета кырада булка кускас холубура онту улаханды булка үчүгэддик тери карынады дени теориялар мага хаңласка туризм сайдым сайдын сөптиллер манчарыны бреноостон ол тулу лени такка онна европейский стандартка петтир баска кирилак туалеттер бар булуктырынады денетилер кандык багар улуска туризм сайдыр кыктак жигинен ону үп картчы сол и суга ырак сатар улустарга өстөн тирехине буллага туристтерге туризм кайскатыга катчы көрүлөрү болор улустарга ысыйэте дийсен деген эколобур билүүлугугар эген жээнэти бээлерин көрөчүлөр бисин алыр улестелер отечен тымны брендин холбура өймөкөн улугугар дээн үгүс кихе андай дуга билеллер туристтер онно угуярын оттон билебит оттон ырак жаңы улууга эме туризмге ылсанерер онон жаңылар туризм сайдыытын кайдак көрүүлөрүн тухунан келер материалга көрүнаган. Бұл бігінде жаңы көрәтін үтік сергер, қоптылақ сергер, 2016 сыллаққа республикатағы олымқы ғығын 2 сергерін ұппыт, үтік сербетер келен тұра бұт. Бұл аллық маспытыттан күхін сағалынар саға сереттен дейін республикатағы фестиваль. Бұл бігі аллық маспытыттан уоты омайын сағалылар олыс керек сәбілләқ, оның әйті тірәхін қаяндығаны салғанан барықтақ тесаны бұт. Бігі бұл ақсынне маңнеге күне сағалынарғар бұл аллық маспытыттан уоты саған жылы Чугуске курака Ильдемит ол Лахан Республика Юлката Карьета Умайер Уотун Ильдевиттен ол Ситенкен туттабыт. Олон кохоттар бутыр анан туппут тусырха бутамия сылу статы тюкрик сылу статы улелехтэхтен
Чванчик дан ден сүрүн герой бут, бу тымны бут, кахайна жилинен олурар середен белемнен турура бут, олонно жаңы бут ураты бреннерин, жаңы бут ураты көстүйтүн баратын олур хабытыгар анан менен көрдүрдү бут, көрдүрдү бут оптидан сылыбы ха олондук терехенерги табыт, бу быйыл ыйтылар терехемитигер самый улахан ураты көстүй бүттен, андойду тахымгар ыйтылар покорители холода ден экспедиция старда берилинне бу терехемитигер, онна бүтүн Россия үрдүнен ыйтылар олимпиада, специальная олимпиада, арктическая көрүңнергер күрәхтерин ытаһылжы бут. Жаңы бут сире ураты астах, ураты халыктах боламыт, биге бу маннык белях тымныны, маннык условияны тулуен олурор. Жон болар бутнан каяндагана аспытын үрөтү туктах биттен. Бу аспытыгар аналлах, гастротур, гастрофестиваль тириди бит. Ага, ону таһанан бу тымны бут, тымныга олурор жон ураты бутын эссе көрдүрөмүт. Выставка гитара турарабыт, бу выставка бут булана кыгыны кыстыр таңастар уратылара, жаңы сахаларын кыгыны кыстыр таңастарын уратыта, сылгылар бутыгар анан жаңы ураты сылгытыгар выставка, жаңы сылгы хүрүйте, огыс сүрүтүн анан менен ыттыбыт. Жаңы бут курата дакастаммыт, наука быхытнан дакастаммыт, тымны чыпчала, тымны ороя каянда сайдыхтах, онна бу тутулар бут, бу жаммыт сергебит, алуз белемнер онна бу маннык терехенери ыдырга көхтөхтөр онна багалахтыр дехим барыбын онна каяндаганы биги жаңыбыт курата жаңыбыт улууга саха сире брендете туризма хайдар политическая картадыттан түйө соктак айте бу жаңыл улуутта Екатерина Грицинетте же айтылдыра анда колубура биги өссө сайдыны кайтыр көрөбүтү. Бі сайдыны тесілін туризмі гар мін көрабіт. Тоғы дейтіғы ұлыстар, манна қамсанық тақтыр. Тесілігер бігі алас бүт культурата, сүйі бүт, ағылық бүт. Қалы бұра хайын бұ корад жоны барандар отты оқтырын сөп, оғылар болы алас көйін оқтырын сөп. Ол күрдің әті тесілігер білген туризм күрі тәрілтелер әме тәрілленерілер әті амма деке. Бұл қаңаласқа, қаңалас серігер, таттыларға да бары біт туризм тәрілтелері. Таттылар тұрғы бір екес бітті, әріптіс кестері олар. Туризм фирмалары бұл, конечно, қора тегер бағылар. Ол ғынан баран тесірін туризм инникіте ұлақан дейбін, кескілләқ дейбін. Аркадий Анатольевич, енді ме хөбілхәрі, әті әнімен неге тілің әліп кенде? Аград, Аград, сельский туризм. Агротуризм дейін, сельский туризм. Негіле құлықтағы бәйті кене жетігер ағылан ұнақ көбдерін қаян дейбін. Отта, оны пәуіла беге әші бүддетемін. Мен бұл сақайрынты құлықтағы оны беге жөңгі әрге көрем бағалақ кейі құқырдыру тәптін. Оны беге кен құттықта. Тоғын етіқіні беге оны олар ұппыт, олар ұн сәлбіттіп. Қатын шүйде екелі бұтты нақтақ кейі қа. Қолы бұра нағын бәйті көрір, ол ғынан баран жетгер ғалан қоннырыр, оны нақтарын көрдерін сөп бұлайды. Қатын шүйде екелі. Кім бекие болғаны выпускной үлетін ғұрғы айджар, оны болға крестьянская қағайстыва ола орын туризм тарих қайын. Мен бәйім ұсалдан айджавын, олеген ұсалданға қайықтың барауын, уже үлелі сылжары бағанай қағайстыва тері ғарын. Гостевой жегін тұтанына өлжіттары үңірін үлетіктің барауын. Қалы бұрық көрат кейтен мен тақсан тұйыға тақсан қонауын, онына ұнақ көрібін, мас қайтабын, отығыны бетінен кері болады. Отығын, отығын. Онына ғалына ұнақ ғын көрі құнады. Әте бар дейді, қалы омықтар көстен тірені болыңыз өтекі. Қалы бұрық мәне, бұл сайдыны қайда құрығаны, туризм қайдыды? Тұн мен бәйім дипломын оғы бәле түгенін туризмін құрия жабын. Олы өтір нұтилайты қана проблемы, перспективы детского событийного туризма ден. Тұн бұл саға сірігер бұл қайсыға сайды деген өбін. Бәйім бұл түйет сыл үйерінен, чинчиен бұл событийной, именно бұл детской туризмі бәйім. Әмен саңа сүйрені бітті, оғы туризмі дейді. Оғыны ұстық болу араға.
Блин, бо биеха был бака Россия, дегенен термин хох. Детский событийный туризм день. Событийный дембар, детский дембар, но холбан хох. Он имен был дипломный баркелярих барован, он был хахарин кордохоне, бриллиантовые нотки дембар, международный фестиваль, был дети Азии, был полярная звезда деннер. Он надя... Мен чинчен кордохоне статистика на кордохоне эльбахова галеревит. Он ансеттерен биеге был экскурсия, был программа, тинкиллер дахпитине, Джоннер интерьер гектора дианывын, он набилен тура реклама, инфраструктура. Отто нехеге бетердахатына тухлы хаттыр болады? Отто бихе направление, вот технология организации турагентских, туроператорских услуг тен. Энгэнэн оруга. Бэгат холобра бу кандык туризм хөбүлүгүтү, бу бүгүн хачу дети бит, промышленный туризм дети бит, агротуризм дети бит, аны экспериментальный, гастрономический, и те хай скалар та хай турдук сайды дианын бир спулгунды. Табы мен бу общественный өттүгер ордук маннык барбы поламын событийный ордоровын. Мана бу билен тура айылга бут олус кере, олен экологический болу дианын. Это гастрономический туризм, мне интересно, я вас бы бегает халы национальный аспект, ген, что интересно, я хочу, коллеги норга. И че тилендрианы блигин, это на хардинге, бу таттылуху гаримет успа кайскалнар улелилер ден, сайдылах сыргал роджан бурстой тихир ологон укулатын көрюн истеем бағарар ден киби хигимет дебит. Оттан таттылуху гар бұл туризм сылы билдерилден, үгіз үле барар ебит, бұл тухонан бихе кестер блигин, бұл вайберінан тақса хата атыбит, таттаға өті көлге блигин от суха бит. Себеп, от баран қалбыт, оны бұл севеске тақса атыбит, блигин ай көстен баран чөйтен қалды бару болан көрек бітіре, әме суха дедилер. Ага, букине Изабелла Александровна Сивцева ден, ага, бу улус багалыгын социальный политикага холбиятчы. Нахай чуга интригенде маршрут болин не битребит. Оюнускай солунан ден. Же бу тыгригар буллага ден. Ага, онан бу механ экспорт артты, мия кырджик туризм бухет нахай дытыгар солу холуру барта паматникчи. Оюнускай эппит турбин, трибуната дейін, жолырын үргін бауытын бамын неге дейін? Аңардас Чөркөк музейе дейін бар дейін. Аңардас Чөркөк музейе. Бізі сібәс біт, теологты аттағы сібәс суға біт. Бұты көлгі от баран қалы дейін біттірі. Олайын, те білген ай көсті тейін баран тейін қалы. Тя білген бірі біт өрдер бар қол болуық бұтсап. Затын білген бігі қанын студия бұтығар өсі бір үлжеті көрсі бұт, аны бұ бігі сақабыз сіреген әрі бол баққа, ан дүйдуға қайылақ ғырге экстремальный турист бұхетінен Мария Андреева айынны ревіт, оны Марияны бағасты бігі студия бұтығар ғыра бұт. Дя, Мария. Түркені, бұ маңны кәр. Түркені, так, мен кәлем. Да, Мария. Истел Роган дик в сети. НБ, ханна кардак дик в сети, сира ханна ханна харта. Хай дак туризм я не влюблен. Тя бары билер би курдук би саха хергер опуска вола да ане мантам барахты вати. Ханна вит слаз дейду кем болон сайм болон ханнери барахты вата. Но уксютун Москва ти ем баран антанча талар баллах вати. Но мин холовра тохт яка ви тохт туризм талам кайлар на хаджамса. Ики кайскара рикам бирин альпинизм кене. Ити курату курату хо спортивный болар. Киргизия холобра бар нейін қаяға бұралылар, но оған қонығы бұға категория сложности қайларын жаң бұлда дебедейді. Онтон атым бар. Туық холобра Кавказ қаятығар, Карачаева, Черскей, Сегенеме республика бұлда дебедейді. Ол республикаға мегаджибытам беге компания курдық мүйісті ұпыт, саға әріптен болатақ, Россия көріптарыптан. Россия раз көріптарыптан. Отан, ана аға яқыты бет, алты еті бет. Ол ұнна барамыд тоққа тиян. Москва тиян барам пойығынан невінна мүйіс көріпка түргімайтық тиян, онтан маршруткан архызқа, архыз бар білер болақ бітті. Ол онтан архыздан маршруттар балдар. Карта, тоққа, телефонға, барыта проложенный маршруты дейі көрдік. Онында талаған 10 қонықтақ маршруты қолы бұра. Рюкзак тәққін, бейін өзі астаққын, барыта бейін қыпты спальниккін, барытын тұппытынан, үші байты қайалар декке бара тұран. 10 күні бұға ол маршруты, онында тоқтур хердерді, барыта тор указателларда, күрі күнан баран білілер. Қанда райондар бар болуқтан, сөп әменник маршрутына кесе ұлады, және Николақ нағат шөндік кәрияғын, онтан төттөрі әрген кәлі аған, хағылағы сергеттен.
Салгы Мария, они те, чтобы все эти где, они третье холовары мои гнарутеры, да, это где-то ухая экстремальный туризм. Кинелер холовары дарен кем они туга волнуют. Кинелер холовары дарен где? Когда тоже бар, тоже ник белым маршруттар курдук указатель дах, мы тохтур сирдер дах, инди вы курдук тохтур он курдук, мы на так понес дигне сахарис курдук на тохтур до сенярих терете. А ты им бен сахарих не мечу курдук? А там хангла сулу хат булус Индию курдук, Оно и петра холобура, бегит хайин каллях петин на палаткала, ханна бит олорух путин сёпте девиттере. Ага, джакускайга. Ага, нади баттер, джакускайга. Эвитер, эти Петр Павлов с Камчатки центр дыра чахны сектор де. Олор чебаты хосторын нык портамныллар. Олор нык парда деви курдук. Эти чахны дыра, он эти хаты нырах путин курдук. Оно это... Оно мин хаддара билем дет ам дет. Оно палаткалар интугнан джинен блока пылладик. Оно рейнсир. Кынамбаран, оно ханна ту Курьёх потенциал бюджетные курток. Он то найти блуз, курьёр, ленские столбы был он такар. Масыны тиргерлен эвитерен тиви курток. Мин он там интергербтер, где интергербтер. Кого тебе бьёха колледу? Эти ещё и багаи тухе вид. Туризм вид бен тух проводника гох. Ин бен дикий туризм дилер детинги. Вот это дигнен бьёх, чему пола блин хидер. Немалара эти туризм, немато дикий туризм день, потому что эти атен тохтарга, улустарга холобра бараллар, манна беттях бейлеры ленские столбы, ин бейлеры хакастан эти лотканы, ин рюхитуруллар, холобра эти ягодные туры, ин ген барбон, ин голубичные туры, ин ген барбон, эти ми интересные кайнсхалар, холобра блин, джоннор интересные гетлер, был рын был худан, лелятлер бхала, это кайнсха. Оттон, мене көрешілер бүй сұриялар сөп, әте сақайырын керейекпін наға бағарабын да сыяны наға ұрханген. Орыстой жоңы тоқыра шепшеті бары болар, теплоходының ұстарғын наға он тұхын жанады дейін етеділер. Аркадин Төлеуеш, қолыр оттон әйге ол үйін лағаны күхін ғырджады әрейді қаплы, да? Оннығы, основны сыл бұғырып бұт бұ, бұрыстой жан декуске сақайырын лақтақтыра ұдамырғына әтиелерін көрді. Қолыра күрдіктаны сайынғы кімге теплоходным да барга, катерда на имлам барга, сыны устук, верхамая. А там, когда зимний нам была, би эти собран был, был рынтар, и к неделе, и с неделе, когда они отдали идут, был рынт чуть бы весь урарга, а рыба полоходна был того села рыба. Он на эти, где он масынал от добирил холовра, заправка латы в билитровну, где куски коротен ущанен. Тетяна, тир биха. Олин, мигана вар, дюн олин эрбета. Каталон тур сайнгутер хайдай? Сайнгутер была на
Оно олтугар били. Тюетелбуга юренахин диен болбата. Оно бирхиллаг, иккиллаг. Чугай бай билген доктор баллар юрехтэхиннер. О бихи институт бутаремия, кафедра бутаремия нук бар. Ото сервис утир үлилир үдэрэхана. Эхену токуй доктуна. Дэхана кихи туга ханата көрүте, билите арахана. Кимира бири гордюхе, кимира атыны гордюхана тулуян. Были еще бадягатели начала. Клиент всегда прав, кто платит деньги, тот заказывает музыку. Более, беги, он ее не купит надо. Беги, демотон, эти торбутен, кашер битуер, он ток бар, это гелек, только тебе легко надо, эти торбутен. От чего беги, механавар, сервис уровня там мой дюа, он дюнерге, он мог бегален, эльбахки гелек, табдыга. Практика, вот форма тонулорт уларт, вот билигин рассредоточенная практика день. Улата слустата, а раз терягинерге, битори то улар ресторанерге и нулелиллер. Он туризм терилтеллеригер, алабра юрене юрене юрелиллер. Он эти сервировка га юренеллер. Были тох раз эти салфетки не нарастан, он рога барта крахевый гна олбу терягиннери холобра эти тоха аска бихи бевит кафе лахпыт ол кафе бутыгар онна үйретебит оғылыру ресторанны сервиске хамын барысуя дейін хамын бастыгыта дейін кәлбіт ғалжыды кәлбіт түрігі мишарынан бүйірінен көрсет ақын қайда көрсеген онны қалғалы бейқа туристер кәлілер оны әтелілер әй жоңғыт гасин сағат ағаны қандан ресепшінге ресторанарген кем дағаны үйірбәт елдер бұяр сенерге бар дапқынар Бен кейте болдун, этергал омук кейте келдин. Эти хепкетен. Биха олар бұд ете алты кытайгы үйремет, олар бұд биха келе хайдзанар олу қатыптар. Кәләтті сразы үйере көтті мечәдділдер. Оны бір сыл ұстатығар сразы кытай тылын түрген мағытгы үйре тақсылыптыра. Иненен білім бары кытайгы үйлелі хайдзалар олар. Мария Холубыра, атын хеддерге қайдаға ете сервис әттілерігер? Беха тох калыва кайтура была. Дивлен тохта Кавказка народ бейте атын бир биллер. Хата оландыр бейнер суровать дыр болу. Улахандык бүлін қаяватақ боламыд, жонукатта мандык алтыспатақ болақ бітте. Мандык тохтар әрі маршрутка туға водителі хоппара индеві күрдуға жақай кепсиян, ефсиян, ол экскурсы отты наты хоқ күрдуға нағыр. Онтан Камчаткаға қыратық тох мен Тон холстер дихла, ага, ага, тох бетан холстер, индию курдук. Кенам варан бијехам билбетим, а навар среда хигар бар болен лаханек хајаватен мало. Обрешај да вака, да внимание. Олин, ага. Кеј ти бе, ти ме тута. Оно полу, ага. Тој ти проблема е би бар, олин ти проблема не хајех. Бијехала вара во Покровска курака, ети колиш бар, Покровски колиш. Олар го табелирин Договор соглашения тюрьмы, блин, база вот эти ленги, бери студенты, блин, юрина, ден, эти база реальные туристы, рекордсмен, бедра услуга берет. Олег Минхолура был у меня Дюкусской Тулабар, урбаник, тогда Меха Яхун Багаров был, и Северо-Восточный институт, университет, студенты, эти ник, соглашение тюрьмы, Холура, студент,
уйрена хеден эти теоретикер была была. А так практика не дертахна, ник. Сейны уже практикула. Оно любом хедат-то умсабрах киребрах, дигнен практик ки будан ордук. Таха бу бие, бев туспнетахна бу тюетхлуста. Хасалай практикал на Волохпите. Он уйся бо территории Северден Тохпар, турагентства, он на Барарте. Бебе, дети, Булус, Крюлюр, Тукуланы, и на экскурсии там как практика вот бар была. Благотворительная экскурсия, лары. Вот, ага. Имел территория Северден. Старый город, победа, лары. Бебе, разрабатывает, да. Туризм сахасире хайдер тугун бетане ден эмие этеллери бит. Быйыл денске столбысыр тэмчу гэддэ кумар буттар, стендалара толор информациялах, лесенцы растанэрэ бит. Туалет эр хоматта дебиттар. Эти туалет тугунан жалбэк паэти бар. Этинне билян турар, этэр гэл химбир эти барсул, ону тух тэн этин эти хайдэк кэйэк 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 кэйэк. Это не было на кадык. Это винди мане потом когда проект потнул хакиллер дахтена толру хачилла уже визиция тадр тутулох тахта биха. Очора он на туалет тайна был второго. Он эти гостевые дела бит на металлу хачилла дела был бал. Блин технология вар товар он дюга туда такой дури на то просто коран лан омута тут та технология ларманда олохо киллерехай. Эти финляндиялары түрләп киттен дә. Саха сәрегәт билген литр туризм объектларын системалан, расписаниялан үлеләтер тур агентства бар. Дохолыру менен мәкәнгә барыктым багары буллакпын, халыктан пучевка буллакпын сөйдән итәм. Мәкән тур. Мәкән тур. Ате очо тухынан тухынан була да. Беха туристик информационный центр га топа реестрда пыт тур оператордар генера. Беха ула любой киги телефонен ренду по номеру 25 11 26 и режим офис Петер Калян Полярды здесь да варут басетяска тринча фирбатет кабинетка анду калян и талатарна. Сэпдя Биха крачлер бит имеет там бу итилре альбекс нагада он оно бихи бюн бартун оттун тех калларна рота кепсте хата ты бит это галы бюн кепсе ингеттен хитахана бу бреектор барту лага ки дахтерна туризм эсу сайдан бихи хакабы сиригар эссел бахо муктера кете хабит ген олон тун эссе хылы юрах бар кахата олон же инникила хабитен кихи юрах саныр кенде дала тертире биду иду бутын таптыгын харыстыгын онна барытыгар бара сылжыгын күрюгын онна олгынан барын бейбит кенне биттен бейбит бақ бутын. Қомынар бітін ұмдың оғы. Айылғаны қарыстығын, тәңгі болып көрсіп қадетсіз.